Мин бастакы Мин бастакы идэм диэн проегы биһиги Институт непрерывного профессионального образования Сельхозакадемия бу проегынан үлэлии олоробут. Бу проект суолтатын туһунан кэпсии түстэххэ, оҕо олоххо хайа баҕарар түгэҥҥэ араас кыһалҕаттан да тахсыыга бэйэтин хааччына сатыыр дьоҕурдаах, ханнык эрэ дьарыктаах буолуохтаах. Бу этии үгүс төрөппүттэр уонна учууталлар санааларын иһиттэххэ баар. Ол дьоҕурдаах буолуутугар, олоххо бэлэмнээх буоларыгар кини сатабыла улахан суолталаах. Бу идэлэргэ оҕолор араас сатабылы ылыахтара, ону компетентность диэн ааттыыбыт. Бу ылар идэлэрэ кинилэр олоххо миэстэлэрин булалларыгар, үлэлээх буолууга, улаатан баран бэйэлэрин дьиэлэрин көрүнэллэригэр, ыал ийэтэ-аҕата буолалларыгар оруннаах, суолталаах. Биһи бу үлэлии турар проекпытыгар элбэх оҕо араас улуустан үөрэнэ сылдьар. Билиҥҥи үлэлии турар хайысхаларынан буолаллар сэттэ араас хайысха: парикмахер, визажист, повар, официант, сварщик уонна слесарь киит. Бу идэлэрбитигэр биһи оҕолору дистанционнай ситиминэн, интернет ситиминэн үөрэтэбит. Манна ахсыс кылаастан саҕалаан ким баҕарар үөрэниэн сөп, 11 кылааска дылы оҕолор. Кинилэр Баҕар, юрист да буоллуннар, учуонай да буоллуннар, ханнык баҕарар идэлини таллахтарына, кинилэр бу аан бастакы ылбыт идэлэрэ, рабочай профессиялара ханнык баҕар түгэҥҥэ суолтата мэлдьи улахан, олохторугар көмөлөһүө диэн бигэ эрэллээхпит. Оҕоҕо үлэлиир үөрүйэх наада диэн этэллэр билигин ити учуонайдар даҕаны, бэйэбит даҕаны кэтээн көрөрбүтүттэн, учууталлар санааларыттан ити эйгэҕэ тугу эмэ оҥорор, толкуйдуур сатабыллар сатабыллаах, дьоҕурдаах буолуохтаахтар. Бу сатабылларын сайыннаралларыгар, ити үөрүйэхтэр үөскүүллэригэр бастакы ылбыт профессиялара тирэх буолара саарбаҕа суох. Биллэн туран, оскуола оҕолоро бэйэлэрэ анал программалаахтар, биһиэхэ манна кэлэн тиийэн кэлэн очно үөрэммэттэр. Кинилэр дьиэлэригэр олороннор дистанционно үөрэнэллэр, компьютер көмөтүнэн биһиги заданиеларбыт телефон нөҥүө эмиэ приложение быһыытынан киирэн үлэлииллэр. Онон билиҥҥи сиэринэн ити аныгы үйэ сиэринэн дистанционнай үөрэхтээһин цифровизация диэн өйөбүлгэ олоҕуран үлэлии олоробут. Бу республикаҕа сонун хардыы буолар. Видеоларбытын тутан бараннар оҕолор ханнык баҕарар кэмҥэ занятиенан занятиены ылаллар, көрөллөр, эргитэ сылдьаннар хос-хос холбооннор, хатылааннар итинник үөрэнэллэригэр условия тэриллэр. Манна төрөппүттэртэн эрэ буолбакка, оскуола учууталларыттан, үлэһиттэриттэн эмиэ көмө баар буолуон сөп. Холобура, хас даҕаны оскуолаҕа бэйэлэрин салайынан олороллор. Олороллоруттан маннык диэн кэпсиэххэ сөп. Холобур, кабинет арыйан биэрэллэр уонна онно оҕолор компьютера суох оҕолор холобура да оскуолаҕа кэлэннэр үөрэнэллэр, интернеттэрэ суох оҕолор эмиэ маннык хосторго киирэн дьарыктаналларыгар кыах бэриллэр. Маны таһынан Уһук ыраах улууска олорор оскуолалар эмиэ дьаһанан салайааччылара, учууталлара дьаһанан олороллор. Холобура, бу биһи занятиеларбытын видеоҕа суруллубуттарын носительгэ илдьэннэр оҕону мунньан олорон эмиэ үөрэтэллэр уонна интернет суох түгэнигэр кинилэр уот игин барар түгэнигэр тестарын кумааҕыга да суруйтаран оҥороллор. Оннук эмиэ холобур баар диэн этэбин диэн кэпсиибин. Уонна ону таһынан ити оскуола оскуолаҕа үөрэммэккэ дьиэтигэр олорор оҕолорго домашнее обучениелаах оҕолор эмиэ бу идэҕэ үөрэнэр буоланнар учуутал кинилэргэ салайааччы ананар, ол иһин кинилэр оскуолаҕа кэлэр кэлэллэр, кинилэргэ кабинет арыллар уонна онно эмиэ үөрэнэллэр, бэйэлэрин саастыылаахтарын кытары алтыһаллар, кэпсэтэллэр, онон эмиэ кинилэргэ сүрдээх үөрүүлээх түгэн буола буола турар. Ото бу биһи кэпсэтэн иһин көрөммүт телефоннаһаммыт игин билэбит. Ону таһынан өссө тугу этиэххэ сөбүй бу профессия туһунан. Профессияларбыт үс ыйдаах, үс ый устата үөрэтиллэллэр. 12 видеоурок баар буолар биир профессияҕа. Хас биирдии видеоурок аннытыгар тест баар. Ол тесттары оҥороннор, задание толороннор ыыталлар оҕолор. Уонна теоретическай өттүн бүтэрэн баран стажировкаҕа 5 күнтэн итэҕэһэ суох практиканы бараллар. Стажировкабыт Дьокуускай куоракка эбэтэр улуустарга анал центрдарга оҥоһуллуохтарын сөп. Нэһилиэк хайдах дьаһанан олорорунан биһиэхэ холобура оннук көмөлөһөр дьоннор эмиэ бааллар. Ону таһынан бу үөрэммит оҕолор биир сыл устата сопровождение анал программанан кинилэргэ сопровождение оҥоробут, кэтээн көрөбүт. Бу биһи республикабытын ылан көрдөххө, бу проекка ылсан уонна сэҥээрэн аан бастакыннан биһиэхэ үллэһэ олорор улуус Амма улууһа буолар. Кини бу Амма улууһун оскуолалара, учууталлара улуус администрация өттүттэн эмиэ сөптөөх күүс-көмө өйөбүл оҥоһуллан эрэр. Бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан биһи проекпытыгар киирэн үлэлии олороллор Дьокуускай куорат оскуолалара, ону таһынан Таатта, Нам, Үөһээ Бүлүү, Хаҥалас уонна те эппитим курдук хоту улуустартан эмиэ киирэн үлэлии олороллор. Биһиги хайа улууска сылдьабыт, кэпсиибит даҕаны төрөппүттэр тута таба өйдөөннөр бу проекка оҕолорун кытыннарар баҕа санаалаахтара биһигини үөрдэр. Ити ыраах олорор улуустар хайдах үөрдэллэрин кэпсээтим дии. Сорохторго бизнес-инкубатор диэн баар эбит, онно бииргэ тутаннар үөрэтэллэр. Холобур, парикмахер бизнес-инкубатордаах буоллахтарына оҕолор онно үөрэнэллэр, кылааһынан үөрэнэннэр бу свидетельство ылаллар. Практикаларын барарга эмиэ база, материальнай база барыта баар буолар маннык оскуолаларга. Уонна Ону таһынан онтон биһи бу оҕолорго үөрэнэ сылдьар оҕолорго көмө консультация биэрэбит. Аан маҥнай үөрэххэ киирбит оҕо бу биһи сайтпытыгар киирэн «Моя первая профессия» диэн ааттаах сайтаахпыт. ЕГСХ сайтыгар киирдэххэ кнопка быһыытынан баар, туспа эмиэ баар, туспа да киириэххэ сөп. Бу манна киирэн бастаан билсиһэллэр. Маладьа оҕолор туох-туох идэлэр баалларыгар, хайдах үөрэтэрбитин туһунан сиһилии суруллубут. Онтон бу талан бүттэхтэринэ, үөрэнэр эбиппин диэтэхтэринэ, анкеталара, дуогабардара инньэ сайтка сыһыарыллан сылдьар. Ону ыланнар кинилэр толорон бараннар биһиэхэ электроннай почтабытыгар ыыталлар. Электроннай почтабыт эмиэ ыйылла сылдьар. Онтон ол кэнниттэн төлөбүрдэрин эмиэ онлайн ыытыахтарын сөп. Ол кэннэ регистрация бараллар. Регистрация барбыт оҕолорго биһиги электроннай почталарыгар доступ ыытабыт эбэтэр ватсапка. Ол доступ ыыттахпытына видеоуроктарыгар киирэр кыах үөскүүр. Онно кинилэр дьэ киирэннэр барытын көрөллөр уонна бэйэлэрин темпаларынан, ол аата ыксаабакка буолуон сөп, үөрэнэллэр, видеоуруок көрөннөр үөрэхтэрин саҕалыыллар. Ол көрө-көрөлөр видеоуроктар ис хоһоонноруттан тахсыбыт тестары толороллор. Тестарын хас да попытка оҥоруохтарын сөп, хас да даҕаны оҥороннор ыыталлар. Уонна бүтэһигэр кинилэр проект оҥороллор. Ол проект оҥорон бараннар биһиэхэ эмиэ көмүскүүллэр, ыыталлар. Онтуктарын суруналлар, хаартыскаҕа түһэрэллэр, видеоҕа усталлар. Ити курдук гынаннар кинилэр араас сатабылы ылаллар. Холобура, биһиэхэ билигин үөрэнэ сылдьар оҕолортон көрдөхпүтүнэ, холобур курдук аҕаллахха, биир оҕо ити сварщикка инструменнарын ылаары төһө харчы наада буоларын, тугу-тугу ылыахтааҕын суруммутун хаартыска ыыппыттарын көрбүтүм. Онно ити көрөн бараммын санаатым, арааһа биһи үөрэхпит үрдээҕин көмөлөһөр быһыылаах диэн. Бу рабочай профессияларга 12 уруогунан предпринимательство диэн уруок баар, бизнес уруок. Ол аата бу идэни ылан баран оҕо хайдах бу дьоҕурун туһаныан сөбүн суоттанара эбэтэр бэйэтин дьыалатын арыйан эбии дохуот киллэрэрин туһунан сиһилии суруллубут материаллаахпыт. Бу 12 уруок көмөтө диэн ол сварщик оҕо расчеттарын оҥорон кумааҕы түһэрэн баран суоттаан төһө харчы тиийбэтин билэн баран онтукатын мас хайытан кыра үлэлэргэ үлэлээн харчы мунньунан киирэн куоракка ол аппараат игин сварочный аппарат ылан бэйэтин Отон ылан баран хаартыскаҕа түһэрэн ыыппыт этэ. Бу сылдьабын, үлэлии сылдьабын диэн онтон кэлин били сорудаҕын барытын бүтэрэн баран собственный проект диэҥҥэ дьэ бэйэтэ толкуйдаан оҥоһуктарын оҥорон уже ыыталыы сылдьар билигин. Ону оҥоһуктара үчүгэй оҥоһуктары оҥорбут арааһынай. Ити оҕо хаһан даҕаны бэйэтэ оҥорон көрбөтөх идэтин ылан билигин үөрэ-көтө сылдьара сүрдээх элбэҕи кэпсиир. Киниэхэ төрөппүттэрэ күүс-көмө буолаллар. Ону таһынан учууталлара оҕо соҕотоҕун оҥорбот буоллаҕа дии. Туох баарын барытын этэн, ыйан, көмөлөһөн сыалай тугунан дьиэ кэргэнинэн бу проекка олоччу ылсаннар үлэлии олороллоро биһигини сүрдээҕин үөрдэр уонна оттон сөпкө баран иһэбит диэн санааҕа киллэрэр. көрбүккүт курдук биһи маннык идэлэргэ үөрэтэ олоробут диэн өссө биирдэ этэбин уонна эһигитини интэриэһиргээбит буоллаххытына биһиэхэ эрийэн кэлин, боппуруостаргытын биэрин. Телефоммут 35 81 25. Боппуруостаргытыгар хоруйдуохпут. Онуттан оҕолоргутугар бу курдук суолу арыйаргытыгар диэн ыҥырабын.